John kapi kasang akha, kharingwui tui. Haokaphokli tui chi leisai, tui chi Vareli ngasosai, kala tui chi Varena. Kharewui eina tui chi Vareli ngasosai. Ot saikora awui mangā eina kasāna, kala sākahai saikora hi a mazangla kasā maleilākmana. Awuili kharing leisai, kala kharing chi mikumowui kahorna. Kahor china tangkhamangli horngasaka, kala tangkhamangna chili mayuirarmana. John kaho Varena chihokharā mi akha leisai. Saikorana awui mangā eina shitsangkhavai kahor chiwui shākhi sāmikida a kharāna. Kahor chi a maningmana, kha chiwui shākhi mikhavai kharāna. Mi kachivali horkhangasaka khamashunga kahor chi okathuili rākhamina. Tui chi okathuili leisai, kala awui mangā eina okathui hi sākhuilala okathuina ali matheithuwa. Ana awui ramli rāi, kha awui mibingna ali makhuisangthuwa. Kha awui mingli shitsangda ali khuikasanga, ashiwuila, asāwui kaphaningla, mikumowui kaphaning eina maningla, Varewui kaphaning eina kapharā saikorali ana Varewui naongarā ngasākhavai pangshap mi. Kala tui chi asā ngasāhaowa, kala lukhamashan kala khamashung pemting eina okathuiwui alungli rāokthui. Avāvawui naoho naotong sāda ana samkaphang awui tekhamatei chi ithumna yanga. Johnna awui pongli shākhi mida vaoda hānga, iwui thili rāki kaji mipā china ili reimei, kaje ava ili rida leihaira kasāna, da ina kahāng mipā chi hina. Awuili pemting kahaiwui vang ithumna lukhamashanwui tungli lukhamashan ngarorda samphanga. Ain hi Moseswui mangā eina mi. Lukhamashan eina khamashung khangarong hi Jishuwui eina rai. Khipānakha Vareli matheilākranga. Avāvawui makāli khalei naoho naotong mangna ali theingasaka. Rahikme, Johnwui chānpao. Jerusalemli khalei Jihudibingwui kathānabingna pāngmonbing eina Levitebingli chihovāda Johnli, na khipākhala da ngahān ngasaka. Johnna khikha mangalalākla mashungrik eina hānga, I Khrista chi maningmana da ngahānkai. Chieina athumna, chithākha na khipākhala, Elijah la da ngahāna. Maningmana da Johnna ngahānkai. Na marānla da athumna ngahāna. Maningmana da ana ngahānkai. Chieina athumna hānga, ithumli kashirātabingli unghāngkhavai na khipākhala kachi hāngmilu. Na khalattana na khipāna jikhala. Ana Isaiah marānwui tui eina hithāda hānga, Prohowui shongfa ngatar ngasaklu da lamhāngli vaokazat akhon chi ina. Phariseebingna kachiho athumna Johnli rāhānga, na Khristala maning, Elijahla maning, marān chila maningakha, khiwuivang eina rahikkhami khala? Johnna ngahānkai, ina tara eina rahikmi, kha nathumwui ngachaili akha nganingda khalei chi nathumva matheimana. Iwui thili kharā chi ana, i awui pheihop khara eina tangda makhalāmi phayomana. Saikora hi Johnna rahikmikhavai apam Jordan kong vaklaida khalei Bethany kashokna, Bethanili kashokna. Varewui yaonao. Akhama-kathā Jishu rākharā theida Johnna hānga, yanglu, okathuiwui morei khuithuikhami Varewui yaonao. Iwui thili akha rārāli, Ava ili reimei. Khikhalajila ava ili rida leihaira kasāna, da ina kahānga chi hipāna. Ila ali matheisāmana, kha Israelnaobingli a khipākhala da chitheikhavai ina tara eina rahikhamina. Johnna shākhi mida hānga, Manglāna kazingramwui eina nashir thāda tāi, kala awui tungli tākapu ina thei. I ali matheisāmana, kha tara eina rahikmikhavai ili kashirāta china ili hānga, Manglāna tāda tākhangasāma, nana katheipā chi Manglā Kathara eina rahikkhami china. Ina chi theihaira, kala ina nathumli kahāngna, a Varewui Naomayara chilāka. Sākhangatha kharebing. Akhama kathā Johnna awui sākhangatha khanili ngasoda chili nganingsai. Kala Jishu zatkasā theida hānga, Yanglu Varewui Yaonao. Sākhangatha khani china awui kahāng chi shāda Jishuwui thi shurthuwa. Jishuna ngareiung kala ani shurzat kasā chi theida hānga, Khi phākazat khala? Anina ngahānkai, Ojā, na kali pamkhala? Jishuna ngahānkai, Rāyanglu. Chitharan ngazinwui pung 4 shikha tāhairasai. Chieina anina ali ngasovāda awui pamkhavai athei kala chithang ali ngasopamhaowa. Johnwui tui shāda athi shurkhavā khani chiwui ngachaili akhava Simon Peterwui akato Andrewna. Ana hengsāda ama Simonli samphangda hānga, Ithum Messiahli samphanghaira, tui hiwui kakhalatva Khrista kajina. Chieina Simonli Jishuwuili thanvai. Jishuna ali yanglaga hānga, Na Johnwui naomayara Simon kaho china. Kha nawui aming Cephas hora, hiwui kakhalata Peter kajina. Philip eina Nathanaelli kaho. Akhama kathā Jishuna Galileeli vākhavai ngarāna, kala ana Philipli samphangda hānga, Ithi shurlu. Philip hi Andrew eina Peterwui keinung Bethsaida kaho chiwui mina. Philipna Nathanaelli samphangda hānga, Moseswui ainli kapikahai kala marānbingnala kapikahai mipā, Josephwui naomayara, Nazarethwui Jishu chili ithum samphanghaira. Nathanaelna hānga, Nazarethwui eina khamathā ot shokpairala? Rāyanglu da Philipna ngahānkai. Jishuna awui ngalemli Nathanael rākhara kathei tharan, ana awui pongli hānga, Yanglu, chukkhara khikha makhalei Israelna, khayon khikhala maleimana. Nathanaelna ali ngahāna, Nana ili kathāda theikhala? Jishuna ngahānkai, Philipna mahokhuiranglakha na khaorārongwui azingli pamkasā ina thei. Nathanaelna Jishuli ngahānkai, Ojā, na Varewui naomayarana, na Israelwui awungana. Jishuna hānga, Ina nali khaorārongwui azingli theida kahāngwui vang shitkasangla? Nana hili hakkhamei kachungkha theifara. Kala Jishuna athumli hānga, Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, nathumna kazingram shokahai theira, kala Varewui kazingraobingna miwui naomayarawui tungli kakā katung theira.